Ya. Yann Varc'han a lavaren deoc'h en deus gounezet e vuhez da gentañ-tout. E vara, ya, da gentañ-tout. Da gentañ-tout diwar tresañ levrioù. Hag al levr en deus roet muiañ a vrud dezhañ ez eo an Divina Commedia gant Dante Alighieri. E 1879. Hag e gwirionez, meur a zen en deus soñjet pa 'neus graet Yann Varc'han an dra-se amañ met an dra-se a oa bet graet dija gant Gustave Doré. Gustave Doré a oa deus Strasbourg eo an treser brudetañ a zo en naontekvet kantved. Hag en deus treset... Ya, tresañ levrioù, ya. Ya, ya. Hag en deus treset Doré en deus skeudennet Rabelais, Don Quixote, petra ar Bibl, Pantagruel, Gargantua, Yann ar Feunteun, levrioù bras ha brudet. Hag Doré, pa 'neus skeudennet an ivern gant Dante e 1861, e ra un diskouezadeg da gentañ hag tresadennoù bras neuze, in folio, da ziskouez an dud ha da c'houlenn digant an dud rakprenañ. Ha ker-ruz e oa, ar priz zo lakaet amañ ma 'peus c'hoant Mikael. Ker-ruz, ker-ruz e oa prenañ al levr-se. Met doc'htu ez eus bet kavet gwerzh dezhañ hag eo bet embannet e merailhez, rusianeg e merailhez. Hag eo bet soñjet Met piv a gredo c'hoazh skeudenniñ an Divina Commedia goude Doré? Met Doré a oa bet awenet gant an ivern. Met gortozet en deus seizh vloaz da skeudenniñ ar Purgator ha muioc'h c'hoazh evit ar Baradoz. Setu ket a-walc'h a oa inouet gant an Purgator hag ar Baradoz. Ha Yann Dargent neuze en deus kredet e 1879 hag hag amañ neuze 'barzh teir werenn hon deus lakaet kichen-ha-kichen skeudennoù Doré ha skeudennoù Dargent evit ma c'heller ober o soñj. Met memestra Dargent a zo bet embannet e ti Garnier ur stumm bravoc'h, nann bihanoc'h, in quarto, hag a zo bet gwerzhet mat doc'htu ivez, embannet buan goude e spagnoleg Hag me 'moa kavet homañ ar skouerenn-mañ 'barzh e Buenos Aires en Arc'hentina er bloavezh 2002. Hag eo bet embannet ivez e portugeg ha Brazil goude marv Yann Dargent, met memes embannadur gant an hini bihanañ deus ar baotred Garnier e Rio Janeiro neuze e 1907. Ar skouerenn-mañ n'hon eus ket c'hoazh. Emichañs Goulennet em eus digant Philippe Cloarec Anezhe amañ evel ar ba penn-kentañ an ivern Dante a skrive met an Divina Commedia a zo ul levr bet skrivet gant Dante en trizekvet kantved, Dante eo fin an trizekvet kantved, Hag hag ez eus penaos un entan evit an erioù-se e naontekvet kantved. E Breizh amañ ez eus meur a hini o deus troet an erioù-se e galleg. Brizeux en deus troet an Divina Commedia e galleg, Lamennais en deus troet an Divina Commedia e galleg hag e vez implijet c'hoazh hiziv e vez studiet c'hoazh troidigezh Lamennais gant an italianeg Hag ar galleg e-kichen, troet e versed, n'eo ket n'eo ket gwerzennoù, ne rin ket, met vis-à-vis quoi, versed. Setu hag da c'houde Massero, vezo maer Brest, en deus troet ivez an Divina Commedia e galleg ivez da ziskouez deoc'h penaos ar pouez en doa al levr-se en amzer-se. Ha neuze amañ e tiskouezomp an ivern, skeudennet gant Doré hag argent e-barzh Terveren. Amañ eo penn-kentañ tout, Nel mezzo della mia vita mi trovai per una selva oscura che la dritta via era smarrita. Mont a ran tre, hag e kollet va hent. Ha just a-raok, aze eo gant Doré, just a-raok, m'en em gavo gant Virgil anezhe hag hag a heñcho anezhañ e-barzh en an ivern kwa. Hag ez eont e mod-se. Virgil zo en ivern? Asambles gant Dante. Ya, da heñchañ, da heñchañ, da heñchañ Dante. Hag abalamour d'an dra-se, Dante zo un den a-drugarez da Virgil. Hag amañ eo ur senenn brudet a-walc'h gant an argent ez eo Paolo ha Francesca. Setu e karantez emaint, met Francesca a oa dimezet dija da breur Paolo, setu hennezh, ar breur-se, en deus lazhet anezho o-daou. Hag an dra-se, amañ ez eus an dresadenn orin gant an argent, an engravadur a zo amañ, hag aze eo ur poltred eus ul livadenn a zo er mirdi Magnin e Dijon, ul livadenn war goad, hag a laka da grediñ marteze ez eus bet un daolenn war-lien brasoc'h gant an argent, ha ne ouezer ket pelec'h emañ, met alies pa vez livet war ar c'hoad eo evel ur studiadenn d'ober ul livadur brasoc'h da c'houde kwa. Setu. Hag hag e weler ar pezh en deus graet war ar memes tem Doré amañ. Hag e setu gwelet a rit d'argent amañ, Doré amañ, en deus ket da ruchañ hein, d'argent hein. War koad war-eeun eo a-raen. Ya, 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 ya. War an ter. Ya, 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 ya. Ya, ya, e-giz homañ ahont a zo un daolenn war goad ivez. N'eo ket kalz amañ, brasañ homañ Sant-Gwaron a zo war goad ivez, gwelet e vez d'abord. Setu, hag amañ eo Ingres, setu da geverer nemetken, hag aze zo c'hoazh Doré, an nerzhioù bras amañ, aze eo Lucifer, en ivern yen, an ivern oa yen abalamour da Lucifer hag en doa c'hwec'h askell hag a oa kaoz ma oa yen an ivern. Setu hag e weler Doré benn ar fin e weler gweledva ledan a-walc'h, Dante ha Virgil a zo bihan-tout amañ hag d'argent. D'argent a ziskouez muioc'h pegen divalo eo Lucifer etre bihan-den, gwelet e vez an divesker e-barzh ar ginoù aze hag emaint e traoñ, gwelet e vez pegen divalo eo. Amañ eo koad ar re en em distrujet hag a bep seurt setu. Hag hag amañ neuze eo un dresadenn e mirdi ar Kemper e peus un dresadenn vras marv ar barzh diwezhañ. A zo un dresadenn Herve Ledanter e mirdi Kemper hag e oa un daolenn deus an dra-se e mirdi arzoù-kaer Brest, un daolenn vras hag maleüruzamant eo bet distrujet dindan ar bombezennoù evit meur a daolenn e-pad an Eil Brezel-bed. Setu met poltridi hon eus hag ar penn-bost kozh hon eus lec'h e vez gwelet an daolenn vras-se e mirdi arzoù-kaer Brest. Deus an daolenn-se a zo bet eo deuet da soñj da Yann Dargent livañ anezhi goude bezañ lennet ur barzhoneg skrivet gant Fañch an Uhel goude marv Brizeux. Marv ar barzh diwezhañ, ar barzh diwezhañ eo Brizeux hag ar barzh e-unan en inizi war an erc'h e-kreiz ar goañv ha neuze evit ar gwez e ouelañ hag e kemeras stumm tud e ouelañ an den ebet en-dro dezhañ setu evit ma soñje ar romantourien hag a vele hag a vele fall benn ar fin an traoñ en em gaout an traoñ a zistrujfe Breizh gwechall.